Bro, lu pernah dengar istilah Russian Woodpecker? Suara misterius dari Rusia yang bikin dunia heboh di era Perang Dingin. Di tahun 1976, tiba-tiba muncul suara aneh di radio seluruh dunia. Suaranya mirip ketukan burung pelatuk tik-tik-tik non-stop. Karena itu, orang-orang nyebutnya Russian Woodpecker. Belakangan diketahui, sumber suara itu datang dari sebuah pemancar raksasa di Ukraina dekat Chernobyl, namanya Duga Radar. Alat ini dipakai Uni Soviet untuk sistem peringatan dini serangan rudal nuklir. Tapi, karena suaranya bisa ganggu komunikasi radio, banyak teori muncul. Ada yang bilang ini teknologi mind control, ada juga yang bilang eksperimen rahasia buat cuaca. Misterinya bikin banyak orang ketakutan. Setelah Uni Soviet runtuh, akhirnya terungkap kalau Duga Radar memang bagian dari proyek militer. Tapi sistem ini nggak berjalan sempurna dan akhirnya ditinggalkan begitu aja. Sisa-sisanya masih bisa lo lihat dekat zona Chernobyl. Jadi, Russian Woodpecker bukan burung beneran, tapi suara radar raksasa yang jadi legenda Perang Dingin. Lu percaya ini cuma teknologi militer atau ada rahasia lain yang masih disembunyikan?